Coba kan, dong langsung dilepek. Ya. Bânnè rèng enjoy maksudnya jiyâ, rèng ngodâ. Pura jokor, Don. Ah, rek, rek. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Bo. Masalah, Don. Ta' osa. Wah, mana utang itu? Awas, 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 awas. Awas, awas, awas. Oh. Duh, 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 duh. Labu, ya, labu. Labu, terus dia. Keluar dia. Oh, ta' mèlo kok ya? Sekali dah. Berapa? Teng deng, Bet. Wah, pergi, Don. Wul. Ayo, Shikamaru. Olokan. Ini olok jajan. Kita bika aja mari, kita bika. Wah, wah, bunda iya. Shikamaru. Itu lempar aja. Abu sih. Hah? Bapak. Biasa di sini. Sènga' reddhuk, Cong, kalao, Cong. Ca' ghellâ'. Laudu, laudu. Wah, marep jimat. Demi Allah. Bisa pasang lagi. Bisa bojoku, Mas, ngetren, Mas. Iya, bojoku, Mas, ngetren, Mas. Orèng dinna' ta' positif, pon. Orèng jhâ' contoh 50, pagghun bellè. Bu, tambuna, Bu. Awas, awas. Hah? Ini sampai.